joto Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk songno chwng tini chini EM, MDC tei koyekjon MLA rok phailaikha. Amsaki laikumani bepar twi chwng kok salaikha, chwng decision nalaikha, decision no chwng khna press meet ni bisingtwi declare khainai. Phiya ba ekta kok poriskar je oro jaga guilty tongnai rok, involve tongnai rok, borokni against chwng ADC administration hoite FIR khaikha. Miya phuru horo 10ta o no chini EO administration Gautam Debbarma bono FIR khai rwkha. Phiya ba investigation cholwi tongo, hani bagwi chwng FIR copy rok joto media o, joto lukurokni thani o share khai maya. Je borokni against o FIR khaio, bo arrest wnggra thung. Chwng tini bo SP rokno sai tongo, aroni borok babuno sai tongo, jate tini ni bisingno FIR wngthung, FIR no action nathung, arrest khaithung hinwi chwng sakha. Hingke chwng chini MDC, EM rok chwng discussion khailaikha, khwna chwng chini je decision namani no khwna chwng action nagrano. Poriskar je chwng je involve wngnai rokno chwng maspa phiyokya hai chwng. Chwng naio chini sub JDO tei deputy PO. Chini transparent tei merit basis o chwng recruit khainani. Phiya ba koyekjon chini officer rok ni tola samung khainai rok, borok bibhinno babe omo hai samung chaya tango. 26,262 jona ni je aspirant candidate tongmani, borokno chwng justice rwnai, borok je merit bo wngthung, chini ADC haphang naimani nahormung, chwng tabok ADC chalok sai mankha, chini officer rok kwbangma no quality kwrwi, borok DM level, secretary level o kok salaiwi chini ADC ni function no kaham khe implement khainani bagwi joggo kwrwi hani bagwi no chwng uansuk kha, chini Maharaja bo sakha je kwtal officer, kwtal officer chwng nakha hinkhe merit basis o chwng nanai. Merit basis nakha hinkhe chini oro kwrwng kwrwng phainai. Omo chini Tipra Mothani bagwi ya, chini ADC hamkraini bagwi, ADC o je tongnai jonogon rok future o borokni samung tangmung twimung bai jate benefit wngna thwi. Hingke oro jaga chwng question paper leak wngmani ba question answer key leak wngmani. Buini oro bo kwbangma no machinery tongo. Hai phano tabok se jora 41 cases tongo je question paper leak wngmani. Tabok NEET ni recently Supreme Court o case cholijak. Buini aswk machinery kaham tongo. Jotono sibo borokno kasowani moto. Tongwi porjonto borok kaso maya. Hingke chini oro to kuno machinery kwrwi, norok jotono sibo. Chini officer, qualified officer kwrwi. Hani bagwi no chwng daiti daiti no omono recruitment process pairwi chini ADC no smoothly tei speedy tei kaham khe function khainani bagwi chwng chesta namani. Public rok chini ADC administration ni thani onek allegation khaikha, allegation khaiwi ni bo kok rw, jehetu public o nugwi tongkha. Phiya ba chini intention kwrwi je ADC o chwng chalok tongnaini kuno intention kwrwi je omo hai khe nawani bagwi. Omo hwnkhe poriskar. Hani bagwi no chwng ang nije no verify khaidi, omo je social media o leak wngwi tongmani, omo kwbwi de dala de. Hingke manjak kha chini recruitment board ni chairman ni thani ang chini answer sheet no rohor kha, rata rati ni rohor kha, ang mamani loge loge ni rohor kha, miya phuru 2ta ni bisingo ang mankha. Loge loge ni rohor kha, omo verify khadi, jodi omo kwbwi kwbwi original copy wngwi tongkha hinkhe joto examination process tabok no batil ma khainai, tini no press meet ma khainai hai hinwi sakha. Maharaj bo daiti daiti no omo examination process batil khaidi hinwi Maharaj bo dagi kha, hingke chwng khaikha. Clear, chini intention clear, chwng bo hai mane illegal babe ba chakri ni bagwi rang nawi question paper phalnai borokni against chwng action nanai hwnwi chwng protisruti najak, hani bagwi no chwng step bo chengkha. Khwna tei bo kaham khe press meet ni bisingtwi sanai. Phiya ba bar bar kaisa kok sani muchungo, chwng je oro jaga kubuljak rokno maspa phiyokya. Je jotoi officer kotor wngthung, jotoi tolani store ni kormi wngthung, chwng masphano no phiyokya, omo poriskar. Ang oro sanani muchungo chini jara aspirant candidate tongnai rok, nirok tension nadi, ready tongdi. Chwng joto sombhob daiti domasak chini recruitment process no, omono chwng examination khainani bagwi chwng bahai khe teibo transparent to manai. Nini question paper set khainani bagwi chwng boro jaga swbani institution no rohornai, omo hai rokbo chwng discussion khailaikha. Chini kwbangma institution chwng bahai nugo je question paper set khaiwi chwngno examination ni dino twi rok phainai ja, omo hai rok kwbangma institution tongo. Chwng aro rowani bagwi bo discussion khaikha. Chwng final khainai bo jaga rohornai, omo chwng tabok salaima to salaikha, haiphano boro jaga rohornai chwng omo sawi maya kho. Chwng decision nanai, decision mamani yagulo no jate next o kuno omo hai allegation phaiya na twi. Hinkhe ang omono no bar bar sani muchugo, chini ADC prosason chwng transparency tei merit basis o chwng nawani bagwi protisruti rojak tongo. Hani bang joto aspirant candidate rok kuno doubt ta tongdi je public rok allegation khai tongmani EM ni, CEM ni, MDC ni, Tipra Motha ni kwbangma neta rok no kubulwi oro chakri manai phu, kwrwngjak phu, omo hai rok hi kebo ta uansuk di hai se. Jotoi boro neta wngthwng, jotoi boro officer wngthwng, boni family ni bwsajwk, bwsla, bahajwk, jepha wngthwng, borok phano oroni bo merit kwrwi hinkhe chakri manglak, omo poriskar kok. Ar aroni bising merit wngkha hinkhe oboisoi chakri mana, mo hinkhe poriskar. Hani bangwi jara aspirant candidate tongnai rokno ang bar bar no request khaini muchungo, nirok ready tongdi, bwskangni bagwi patiently naisingdi. Chwng omo recruitment chini ADC ni bagwi belai khe nango hai se. Chini ADC prosason choliwani bagwi omo hai official level chwng nanani belai khe nango. Chwng bono baire o bo chwng training rohornai recruitment ni pore, jate chini state ni officer rok phaino teibo qualified officer wngwi phaithwng chini ADC ni, omo chwng nai. Sir, baksa baksa candidate tabuk social media, Facebook, WhatsApp rogo kok silchamung rwi tongo TTAADC ni haphangno. Thangnai Khumpui school ni je teacher recruitment khaijakmani tei engineering ni je recruitment ni a bepare, a jaga to action najakliya hwnkha, tabuk o jaga manjakmani yagulo bomo hai khe action najaknai? Belai swngmung kaham, thangnai phuru rogo allegation wngkha, chwngbo sai mankha, phiyaba chini thani kuno evidence kwrwi. Ang tabukbo sanani muchungo media ni through twi joto hasteni lukurokno sanani muchungo, nirokni thani jodi evidence tongkha hinkhe chwngno rwphaidi, personally ba jekunu mode twi chwngno information rwdi, swba omo hai khe kanai wngkha chwng punishment nanai. Jara aro involve wngnai tabuk bwskango bo ba tabuk je involve wngnai bono bo chwng maspa phiyok ya, omo to poriskar. Chwng kebono phiyok ya hai se. Sir, paithakni swngmung, amo bo candidate rokni khuktwi je khnamani. Borok sao candidate rokni swngmung wngkha, question paper bo leak wngkha, answer sheet bo leak wngkha. A jagani bisingo je question rok tongmani, abo taisa question paper set wngphuru a jagani question taisa toda tongphuru. Omo to nirok jotono sai mano, lukurok jotono sai mano, question paper leak wngkha, question answer key leak wngkha. Tar mane to bono change khainani bagwino chwng to omono cancel khaio. Bono bono rwna hinkhe chwng tini porikha nai mankha mo. Chwng bono bono rwya kwtal khainai hani bagwino cancel wngo. Tabuk candidate rok muchungjakmani hinkhe totally 100% no change wngthung abo hai nai. Totally 100% change wngnai, o syllabus ni bisingo no tongnai, je syllabus rwjak tongo aroni bisingno question change wngnai, hoito kaisa kuisu to miliwi mano, tei khoroksa question khaikha hinkhe bo to alada. Karon o syllabus ni bising hinkhe to milijak bo phainai, miliya bo phainai. Twma hinkhe question je set khaimani bo totally oroni mote wngya wngnai hai se. Hani bagwino chwng o examination process no batil khaio. Hambai.